Abanten mute akini nang pone ake abanten kecing hon loilo lasirong bang nike akini nang kode nang beg si nang beg pone ke dhokre asam kesar bunti yo baju methi ba ko bisa lunki lunta baju methi bunangke Namati juni nike pura Nidun Oh Aju thai Ilo ko bisa Nahaya lun kilunen Nang pisar alu sopan Hanri Kali ke Adelanu Nang putol lipu Nang dilipu Nang pisar ke Handa jiku pisar nike Namati Hanjat Hanri nuhu Tamlong ipuhu na pisaki. Jangan kau pisar hai ke kasih pinang lu. Nang kinang pisar panang cipinang tiku misi nang. Donatung saya prangsi kado kawe bangsu nili panang cing hon nai abang pu bang thi. Mate la bangsu channel nang lutung nang kelang donatung anapan nili bangsu suri hini ra ingkora ke thom honikan kimi akardom lapen non angkeleji nifai ho rongkera ahir zume akardom sami kadok kawe nili phana kaching honarat itu anaphan nilhin pen padiriglo kadom lasi kedamtang surihini ra ingkora hini ason thak thak kimi phun kimi et pen pini bangso surihini ra ingkora ke thomaning kan same kadok kawe same non kecing pen hak ki pejudun long huan ringdok ringi kadok habis tami ke dolong je phan nili empu mukrang rasinja iljume kadok bi pasame han pilo pasi litum labangso suri hinira engkora hini anikan hak kecing pen ki pejudun long hu lapen non ningkan ki mielong ani litum engkam nang jijor long ki litum isia ko pailo lapen ili tu nam hancuru nanti pasti kado gawis tame ning arong citi lo itu ini rahing ko rahini haningkan hatami itu toydun peme lo ning arong man si toydun lo lapen puthot haningkan kimi suri ini rahing ko raga thom haningkan hatami itu wang peme atau bang tua hiljume kado gawis tame hang lopot lagi kado gawis tame ning arong lo pasti Jasemet ning karong cipi boleh letung la kangri kangrang hadi la bangso kangri kangrang WhatsApp an mangenang ne etum nangji ni parong nangji hor junji same sia limit jadi di dumi chit an ha lan bang junon ning parong non sita mela un set WhatsApp an mang hadi letung mangenang ne lapen ge jasemet la nani ni kedam ninge ciparong la motor hadi motor ke gatum hai jasmet dang nia motor ke gatum bek nangji la pen dam nangji la bangke ilitum isi la tami isi limit sorting si ilitum mangke motor tami bek nangji jasmet peccat ara nangne jom si peccat red polotang te ilitum limit paper plot polotang te ilitum kaprek apirthe hadi kaprek apirthe na damji hal bangso pirthe ke nang tung Google map long search es tame nang tung lang es tame hal bangso pirthe ke nang tung thek long li asila bangso apirthe ke lagi si project ji lasi hal bangso pirthe long an mangi litum kitami phan hadi ya ke kam si jornang ni lasila bang ilitum ciri nangji ilitum ciri thek an bang gela bang ciri nangji moment tu ni ani sige litum han hal bangso arnam tu ilitum han nangi pon ji arni doji sitame ilitum han lason pen abang ke ilitum mangke ne lasi labang kecere ge make fc kado ge stame donangi lasi motor ke kam han than sini lo jui nangji ningarong nangji dam nangji lasi labang so motor ke kasemet tadi labang ciri nangji pecet onang ne si dam ne cit an tadi lan bang le ilitum vek chalona si lalo si kado gawe uthot kado gawe phang me me phun me ap siduk ning chi thelo
si pini bangke ningkan kimi labu chot takali nili bong lo nili tum kaike cilang ber lapen na bangso dak nili cinelong kaike nang cirapun ber ti hala bangso nili bong stame amhanga tegar nilo si pini banga amhanga tegar nilo si alang li stame kecing si aciklo la chotakali ni phai si labang so kecing si ni phai siar ni si alang li amhanga teglong ke alang li stame isia kopai lo si nilihen pen pudam si alang stame isia kopai lo la si alang li ke surihini aningkan se amhanga tek 2000 aningkan se amhanga tek 2000 1st January se alang li amhanga tek lo la si 1st January 2000 1st January se amhanga tek lo tang te alang li phanke arta kala khata thang ka siksa ka belo ape ki sukrungji alama belo asi suri ningkan jong si ke chengsi ni phai siar ni ar koi ni phai siar ni jong se amhanga tek lo pulang te non meaning suri ni rai kora ke thom ke chengsi ar koi chiklo ni phai siap an lo lo dang te alang pan kimang huji alam belo arta koi ra ke thom lo asi alang li tai koi ra thom koi ra ke thom an le lo la si alang li pan tame mili suri suri arna mahir jume hang pilo rengdok neng ni do long ji aphan alang li ke mang asai ke do an ke pechun etji apen ki claim ke dam along thang ke siksak ke beng phan kabidia je phan alang li phan tame hir jume hang pidun lo asi pini abang ke kan kimi hir jume ke chepejir pen basi pini mile bangso alamarjan simar lo asi jasemet la nilipong mo penang than la nilibong nililom nang cirabdun ber alamarjan staminang tumlang long ta ipo on pini pina ba bangke pinanar jiding lo alangli stame lamarjan kawe atheke nil tum cikak dak la son la yo do abang hedi elong minut sido nili bangalada jasemet Kerala sido mati Kerala pirte sido la penalang li bangi methang hem sido siamat si dak nililom alang li alamarjan kiklang clear jiding piglo asi der delo alang li alamarjan tame klang daprang pon nili uthot methang hem chidam lo pulang te niltum aku ke simar ti phan pangcheng tu pom lasi naltum ke dam tangan tame theklong thai po jong si theklong lang budang te nili non naltum phan sap nang peklang ipo nalitum laino lapen non ke cheng si ke niltum alang li nili pen sikak dak nili ladak Kerala bang jui pen api alang li ningi cipaduk lamarjan le nalitum langino क्या बोला तूने नांगले आवेते नेता बोलेंगुने नेले आवेते नंगता बोलेंग पियाले नांगले आवेते नेता बोलेंगुने नेले आवेते नंगता बोलेंग पियाले बंसो आजने सी रीरो आलम पतोयते चुम्फारे रे nalitu langat thai po alang li nili pen cipe hello nang da ka jone alang li asapsu ningi cipo dolo la chotakali alang li pinangan kang nek me halamarjan kasimar do pasi hala aya clips nam asap nili napak lang mon po jong sinang tum kijut hor lang ji pulo te dak description se link dolo la pen dak nili video do analong nam tum ton lang ponik no nang tum long ipo ya sap clip napak lang ponik po alang li halamarjan laino ni kaching honai a pela thelot kai ke ta ne po roi lot areng kilo kalam ki Tegu it kopi sita ninji pu he. What do you understand? I am feeling happy.
ओके आपल्याला तू जल्दी खाई ini kopi अच्छा kopi I you pun can you now okay I am calling back you now अच्छा kopi cuma nang bilang one piece deh tuh na jangan cikin nih. Hele bin samtame neke phere kang samta phiri ri nikki oh no karo kali sabtu mera yeah shoot yeah, shoot, yeah, shoot, yeah, shoot, didn't even get to cross. Kado kawis tame langi klap lo pusi ninji thelo laben nalatum nanching hon bomji pu ninji thelo laben niliphan anso se angsong ning pili dunji phan nalatum kabol idolo pusi nili kai ke tame nalatum han ninji thelo asi labang so lamarjan kelang atum phan ans tame choro par piklo laben puthot kado kawe phan tame nikan kimia hirjume hang pisi pinya video bang ini lansi report check po lasi kado ka wis tame 2 में थक में काटो